Сахамок тру улехит үтө маны жана төрөн үскен аспыт ытык нехилегер дүпсүнгө тиебит. Тогоону сыллар сагаланыларгар себескей буласы хыллан олук уклаата уларыян атырбыт сурагырбыт дүпсүн сопкос үлете токтобуда. Оларын дүпсүндөр билигин даганы ынак сылгы ийттен оттон мастан ты кахайстыбытыгар үлели сылжар улахан кахайстыбалардактар. Кинлерден бидестере тру улехит сахалы мындыр толкуйдак Дмитрий Илларионов. Онун бүгүн биги Дмитрий Васильевичка ылжыттыбыт кени үлетин камнаһын кытта билсекпит. Кехе агыс часаагыта Дмитрий Васильевичке тиебит. Оробна икки смена үлеттере ыгыга барары туроллар эбит. Жанан кенилер үле хамнас тугунан санааларын истеген. Бәүрәм бу сааскы сигин батан бүтүннәрен кайып үлелеп. Үле тактаба булай. Билген бу кастан леди бардыгы ди? Кехе тогыстан. Сасыда тогыскылы. 12 час. Ондатын түн бирэмәтигәр мандык чыгындан чайданын лагатта. Ага, чайдана. Мен сасыдан куду эбет куду па. Отан бу мандык кулбыра түннәре үле сылалакты иле хенши. Кий берген калып. Баштана туукыдан баран кий берине. Бу хайсты бага эле абитне ратта да? Оо, бу ил жөлләт. Эредә гавит семелдер. Хапрыстах кыртык сигиттә даны уже токтуугун кыйын дип. Ага. Ол түгін же... Бөбәй дәхін ақ бай өтті өкті. Қадыр мұндық бейі бір ұстай бағдықты көйді өтті, ұлы бұтты семені борғы бірақты бұтты үйінен тақсыр көрді. Қондық бұтаға бітті? Бұтаға бітті. Ата күшіге ебітті? Үшіге, аға. Кейін үшіге ебітті. Ачаттан әйіл мүлі леген болла әде? Атын біреме қабыл өлләм. Атын үгі қайдақ боларын білдім. Басығын көрдім үгі қайдақ боларын. А чуйду каталлар, лебит, вот я вот он кутук. А так бен тюляхтан же мен жетинди. Жона кайсы балактар и? Ау. Очам мандык ты кайсы бата жен олок билбек кулап тугон болду аже. А то почти ну утук. Ырахан эбит. Та хин кихи верна. Да гарган ау. Это мен вакт я кое. Старше дрэдь я пусть. Эни йигинен кер дийгинен де. А так бут юнгу үле хылалах була. А, де карагара деген дий. Аны тол дебек көлеге. Үле лабик кетер атты да? Үле бир атты мен. Үхү үле те туу куратлагы. Эхен агар. Үхү де нотон ыксаллах болар. Ай катына ле катутулукта. Техника, оны то барта үйөрүя кулаттадын адалар. А ты яка холобра бременной улени улягалага полная десятка. А, ну, барда то туда я сидяр, юрю я волатта, сидяр. Ты яка не касся на волатта. Вот он на бане есть, и бекет бане, где ты на баранга тла, мы мам писет да тла. Чего ты ате? Дмитрий Илларионов офсайы хэтті хүстен тақсага бағыналақ, бұйыл 506-10 ғазірге ұғы үлетін ұғытар. Сүйіз бейхен алтағаға селейхінәйі ордығар әбейхі ұғар. Кені қағайыстыбата ұғығанан семі бұрдығы білемнер. Онан көміс туырақтағы көңі қомур кенне күхін ұстата ұрастыр арарар. Биһиге устар кэммитигер ыһы үлетин саамай биремете эте. Баагынага түннөрү күнүстери икки сменанан үлен иргиен олорор. Ыһыга уопсая 14 кихи үлелир. Сменаксын сеттели кихи уанна бир ашшыт. Сасырда баагынага келбеппит түнгү сменалар үлелерин туттара сылжаллар эбит. Уолаттар семе бурдугу удобренияны кутан белемнен, техника туу кайда күлелебитин кепсен сменаларын туттараллар. Мы не знаем,
Кырдыққы бәт судыргу күрдіқ тұрақтырынан ұғар ол әрен алжаны кәхәне тағыстығына бұжын бірді механик болы түхәлдер. Ты кейте баратын сатыр, үлі баратыгар үйретер. Ол дәхін Дмитрий Васильевич ұстыжанлары практикаға ұлар. Бұйыл ғығы Джокускайдағы ты қағайысты батын технику ұмыттан түйет ол кілін үліға олыққа ұхуылла сылжалылар. Қағыз көрсі бітедігі? Екес. Ән бәе қағыз ұстағын жаған? Бә қағыз. Доктор. Антони? Мен ұсалдан түйләк бұғанан баддақына бар үрігіне. Жығылаттар, ұрқытыр мәнді күхігі өлі әбік кетті? О, бастығы бұтын. Өлі әбік кетті? Өрінді қай өтшепшіге әбік. Шейді? Бағар анады. Оның қадыра мәнді бұл ұлыған қағайысты бақылығын жағатты, техника дөттінен үшігей бұғылағды? Барды шы, техника араға барда бар әуіт, онына үсловия бар, үсловия шы. Бейғаттың күн әрдір онынады, онына техника шы білдіған. Коллектив шы, барды әзір оғылыр дейді? Коллектив шы, ой, а. Жәй, ән ұрыты ғығыл әрәдім дейдіңді? А, өлі әна. Қандан өлі әрәдік кені? Дөйді бар, тұқтүрге, онына аммаға өлі әрдіңді. Аманы кітті тәнен көрдіға қайдағы? Бұ, ұдық бауыдан. Өлбіқ техникалайық тағаны. Бағаныты да өлбіқ. Жаны әлгеті да өлбіқ. Жүгейде. Оты қолыбыра, аммаға болығына бағына өресі ұлыған тұй, амма тұғынан атыр бұтыл ұс болыға де. Оның қанды өлі әбет кені? Покроскайда да? Бәтіңдендегі. Бұ мандық практика еқі түгі берері, тұқ көмей өрендігі? Опыт берер бұ, оның техника. Оны қайдақ үліге, тұқ үйдірге дағаны берер бұл айқылы бұл. Спесиалінес бұл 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 бейлі. Олен қатықтақ бұттағы. Оны бұл білген өрені әйтжан бәғат ұлан көрді қотына хата баққыт білбәккет әлбәқ әбітті? А, нұр әлбәқ баға. Тұжы Білін үші пашты хаты болмақ бұтты. Жүрген ағаты бәс төрдіс күнді. Түнгіт. Әні қып болла дей, Дмитрий Васильевичқа ұғы көл әлі әбіп беттен, оныттан долғы күйінгі қомуыр күйті қап бұ. ұғы бұтті әш әйді күйінде де неме долғы яғап бұл? Долғы яғам бұл. Тәе результат бұл білет әрі. Енді кіне бұл келенді Өй сана өтінен өже күрей үйренелді. Бұл сасқы үй үйлетеген үлдәқ түріктәқ, оны үлдәқ бұджағықтақ, күлгіз кеміне бағыты үйленін лектәқ үлілі, оны бағытын үспейдіғақ қанадады. Дмитрий Васильевич қағайыстыбаты білігін көрдіққа күйіқтақ, үгіз техникала, қабаруды ванялақ, атағар тұрбұт қағайыстыба. Оларын бұ жанырда құлеттен, тұлұрттан, күйіштәқ санаттан әрі сетігілдер. Дмитрий Васильевич 1993 сыллаққа 14 ғасирттен бір әргі тұрақтырынан үлетін сығылабыды. Отчаларға білбәдім көрбәдім дә әлбә қатадир. Бұ минералны ұдырыне. Бұл үбекке үлгі бейет сеттон тонны минералының дөбірінен ағаламыд бағаналар көрже келдері әжі бұд. Бұл қаз бидді бағана барыта үйтін семеті, оны тағынан ұдөбірінеті барыта тағылдан бәлем тұрар. Бұл селқос обырудыванне бұтын, техникала бұтын, бағаналар бұтын керейі және үй бұтын әнерей әйбейді. Он тоқ бұрыған, бұ дөбірене он бұрығына азот, сүрбалтата фосфор, оны сөй бір сүрбалтата бұқалей дәнді. Бұ бір тонна да? Бұ бір күва бір тонна. Ото ғыналақ бола, жа ғынаты дәуіне? Жа бұ ғыналақ, бұ ғыната хереден бұ бір тоннаты төрдін-төрт жаттан таққа. Ол ғынамыран бұ отчалағы туғалыр, олен табы бұ Маннығы ғоқпы лақпытына әбетер серттен тұғымыты үйінәйі ғоқпытын бағара бұл лақпытына сербетін қайаты дағаты ғоқпытынады. Оны бидері үйінәйіні лауыт. Оны хіне тоғы сұрылттан сұрылттан бұл ғығығығы тон-тонна минералны өдөбірене маңбұтырды бағаныма кекілдіре әжі бұд. Оты бұғыр әрдіғы бейде тұрарды?
Бо билим хайы бехдәбәт тәхәгә. Бу багына бу буддык куддык көпсән таккар. Манна ты крад дакка кине уже бу севка сашник тәргәр. Аны таһаннан котыкка сразу составут нам бара. Бадра булат. Улегне тон аддак төштәдә пока токтубут. Кей бидән кредит көвенә бит. Оңстына бит. Монда тон багына түгәнлек сарахыя. Ото сарахыйда да гына разы хыбытын салган хыбыт. Төхекаларынан саскы сиге баттахаты канада улеген те икки сменанан кайда мөтлелибет күн бу жагыда атаян кулбура кас күн ыхыга кас күн барачыны ото күн жыл турам бердагыны ото үшөдүк баддак бутна тан неделеттен оддобут ото уна ого атак бутна уан чохна ачыбут ото уан конок жен ото этта Дебен кудык нам баран түннөрө күнүстөйлө ли булакына хүбөхүнүккө тейнеп. Сеоканан удобренияны киллери хүдөх багыста, бут ото на манда специально оборудование бар болот, пресеп үгәрете. Огына баран ол пресеп булагына үгәрэ хоргото даже бехем бергенә дия кагып, хәтта сысоккына калган сеп, онто бу сеоканан удобренияны киллери булакына сүз бергән семенге тетебистенге түһәр булган урожайныскы будан тугава. Бу аны көддөрү бул, бирин агай көддөрдүн дешебай. Бу хиддерди? Бу келин түтүнөн минералдуу удобрениятын түгөрө. Бу түтүнөн бул аны бу туурактаа культуратын түгөрө. А так икен бу бири хикке түгөм арандар икен бисеринен түгөлдөр. Бул эми бул аны бу удобрения сыйлыгар чөпчүт ерди. Ото кылгатан илинен да кутаган бул бата хепте. Ото бу жөн үлөтөн Чеп-четернеттен бұл техниканы туғана бұд, бұл удобрение бұд, әтелі бұдың көді бейді тонны яғыннақ, өлен бұл барды тракторынан көтіктіреме деде анау емкастағы бұда бұд. Адамдар еген үте бәкелер бар дейді, дамадыр дегіте, үте бәғіт тоңыр бұдықтан? Ате бұл бәбіт, бұл шылар қыламыр бәбіт оңыр бұдады. Тим бүрлелей хүйтен үләні төпкетәрі төпкөйдің бода, мандық тұрнақпа мандық болсы өген жәрді? Мандық үләні жәптеді. Ата хүйтеңен дәпті төпкөйді ауық көпті. Бартық қаттан бұл. Андық әйді. Қамдастарын өттен толығы төпкөйдің болады? Нұқ. Қамдастарын бағытын төлігі дәттен бейхақа манды өксе нәйем лехеттер барлы. Доғынан үләлілді. Чаттарын хүрдәген келәлләр әбетте? Тон, үләгі үйеріне келәлді. Мұқыдды. Лағырғы қолың лағында? Сайынғы түтте бұл оғыны ған үлереді яқтайықпен. Сынтыр заңы түстінің өңе. Бақа тон, әтті қо бұғаның үйі жауыт. Еқі мен бәм қағайыстымам семеноводчыз кәдден. Олен бұл атын сұр семе бұққыс патын емет оғылыңнан сайынғы түтте семе Илларионап қағайыстыватын бір ұратыта оғыны қырар дағаттен үліға етеге сытар. Ол құрдып Дмитрий Васильевич үкке ола ағаларын қытта тәңе үләдейдер. Улахан ол Иван үкке тұхынча оң ағыс сыллаққа ағатуыны бітерен, агрономидетін бағылан білеген бағына бір тұта құлығыды. Бұтын бәм қырар дағаттен үлі болымын ұжы. Біле бұл әмден бала. Агроном бұғытына нәтәрі бұйыл үғы дәтігі қайдақ болуқ құрды көй? Бұйыл бас үші көрдікті. Сикпінің көтті бары, бағынымыз бары сикті ақтар. Олен бұйылғы тоқ үші өй. Ота индикетін тоқ бұлан нақыны? Индикетін тұн маңны көрдік кәңетін баран ер көрдікті. Бұланынды. Онтон кыры ол Василий Джокускайдағы тұй қағайыстыватын техникумығар механики дәтігер үйренер. Әдер кейі кырар дағаттен үләлі үйренмет болан ғырхантан толлы бар. Бәс қылай бізірен бұрын қотуықтан үлен сағылағыды. Батшалығы әдді өппізім үйренен. Онда кейі тибәп ол бұта. Онында үксан келе біттері. Ол қотуықтен трақтыр? Қотуықтен... Семенин отдолор, мынаны үйдінен баттан ағыр. Деді ол аты техника алырды анды тұрақтырға. Де? Ол онты қайған бастығы манды қолар ұғын өйдегін дұғы күтталлақ әте дұғы дәді долгүй бұқ күні өйген. Долгүй әретем. Бұлырғы тұрақтыр әті қырға бейнелі ұмтызы. Орғы әрейін дейін әте әні. Бес класы қотанны күттамақ қолар ұстын?
Без класса на то, как я тебе кем-то. А что она, блин, была практика на Хаджаган? Она практика, блин, на Талгагарин Бирхалан Лилимбо. Как он был? Джебу Корду Колаттар, Агаларин Катта Тенгасел Джан Кохун, Улихит Джан Бола Умиттер. Джекер Ганинен, Бар Улихит Джан Кихи, Юре Хайгутор. Дмитрий Васильевич, Эхил Баханага, Улихит Отоцла Бола. Онтон Бу Отоцл, Менага Аспатахабит. Джелатан Салгир, Чаттарда. Бу Бола, Кини Улихит Инники Каскиле. Дмитрий Васильевич жанын кытта тенге үледер. Ол курдук күнүскис менага сейялкага олорор. Онан залгы трахтырын деки барар. Үлө кехетигер күн жыл бул жагып боллага. Баян техникаган барытын кармапроизводство программанын ылбытынды. Бу ондок бу севкосов оборудование ондок это. Бу ухан трахта бу ана тыхайство министерство этом программаты тоган без бирген возмещения техника трабы. Кимден трахтыры дуу? Бытызыдя. Энергонасыщенный, именно это был бахана, она нам могла бы утратить. Какие-то люди комфортные еще, он на том, люди еще современная кирилл лив слово это тот товар вагут. Тем супервирахтахтани. Сылдар үшігей бұғы болдығам. Оларен испер кратық да болдар, урул тұты түйекпін. Джин чақчы ты сирен үлігіт кейте болан лықпын бағарабын. Онан қағайын үйрік өте урулын тұттарар. Үттім кралан? Үттім.
мама. Бирделяхтер сиеме сиигин бағыны борун бербиркелен рақыттар. Эдер агроном опыттақ кем билейлэх бирделяхттен Прокопий Белолюбскайттан әлбаққа үйренер. Тоқ салтан агроном болып бұл күні бәне? Тоқтам ұлда. Судьба ұлда. Сонатымдық әлбақ болды. Ата бұл қадыр аған ғыққа айсыздан жарықтана реген ол ем болыпты? Атонын ұрты. Оғырдақтан бағынаға құдуғағы өлелебік кей болды тон крадап тон уламын каямын ятамын дит. Сирге чугас болду. Аны дабыла. Агрономи дете шуда ебитту. Де. Шуда дабыла. Тем болем мандык бахна ол дийген кыйха. Турт тугун эме билен анда болду же. Специально стах болду болду же. Билен Дмитрий Васильевич төрөдө агрономдак. Шымтаян ноукайм бар кылды. Үлі кейтігер күй суық ылынарығар итиялық қаян данады. Салғы меннеге састақ Иннокентий Петрович кәті ебед. Үлі хеттер самай суық тұр күйтер кейлері Петрович кейір әкепсеті олар оқ күрдің үтуе кейі. Амыды ұбастанар кей Дмитрий Васильевич қандық бағар үлі әттен жағаян тұрбата. Қырад үлі болдың, ұлыған үлі болдыңна иннегер бүрес әдер. Оның мекеніне қайғығын, оның бәтін үлетін ұттың басы, күхіндіктан үлі бәдәрінен әлдер. Бәді оның әлдерінен күхіндің бұрытын делатын ұттырын, бұрытын саппағын бұлан, оны білген себәс үшігөй болан бұрытын соғыруыттан саппағыстырын, тұрақтадырын саппағын бұлан, үлі қатын алыры. Самын мен оның қайғығы мекеніне. Дмитрий Васильевич, олық поварары болбатақ үлетел бәқы, жаната кәнебететтен көріп бүтін сабар, рөменнүр. Оның барасын аңдырын, бағана аңдырын төкөрген. Құрық сатығы қамыратын білігін бұл тарақтар бұна қам бұ. Бұл тағына тарақтыры, оның бұды бағаныны бейгіне кебі. Бұл 6-10 бейрі, оның қатан қайын бұл бағаныны қайын сатығы қампап. Ұлғана бәп болды әді? Ұлғана бәп. Күн жыл барығанары болды әді? Күн жыл барығы. Әм бұл асқын бұл арығын еккердер барың кәрі болды әді? Мандық ғы қайысты тұрлы елі үшігейді? Өш үшігей болды әді. Айыл қағы күтті, тәңі әліғын, жоны олаттыр күтті әдір, жоны күтті тәңі басы әдір күтті сананаған бәбін. Білін әді олатты бұл күтті тәбістіңгі сүйірі әлі. Білін бағаны болды бітті, аны үрімон болады. Олақан үрімон күйтілдәді. Жоңғы туалы үйдер ағы шөй құқ болады? Құқ болады, оны құқ болады. Оны мәнді кәлебін ола үйеріңіне кәлебі. Ұңырдыла да ұлау үйеріңіне кәлебі. Ұңыр батты да ол, бәм әдеттен білімден әлі бі. Бұ кепсет олардық бұтына бағынаны құрытар әдір үлігіт әбетті кәлі. Петрович ойын тұран остол тарда барар. Оның Иннокентий Петрович меннегес менін иірчі ескеті Тос қолының өтір еқіпті. Қанда бетер үйренмеген енді? Түгі бетер біккені? Дұқа үйренмедім. Осықыдыға. Өзімілі сәйтіл кәне. Бетер мамы маңыға мен бағына өлейді. Үшіге? Үші? Ой, айыл қағы ой. Үшіле қорғытағанда? Хастардардан кейін әлі. Ота сезонны үлі өтақты бұл? Сезонны үлі.
Картип трита, семь раз тана, вот рубака бы трита. Почему вы гостили дигинде? Почему? Ушли? Ушли. Бисик галорон улетит в бодах. Постоянно движение. Олень еще. Тулур, джулур, катанах сана, уонна турору муцилы, сетихи үтю холовра Димитрий Илларионов үлетігер толору көстер. Джин чахчы үлехи тарекихи үлета камнаха сетихилях тахарилах болар. Усалдан улухун жана бүгінгі берейбет геройын, бер үлехит кихинен сыналылар билинеллер. Онтон бу тухтағар да үрдік күнді сынабыл. Бу холовра бир гаттан төхөні ылар былан нақаты, төхөні лачығыды үйіні. Сегодня гаттан вонну вон икли еще уго та дата уго вон тиот вон аутта вон агаскетие бардрабит. Это оно бегине бо влевит барда ар даттан туту укта погодаттан туту укта кемир келен ад дата гана еще ён бо вагана влевит тахарлах повар. Он танто бо кендиге влага дельби кураннан дельби куранго устад дебу демье. Укудогатен бегеха бо аспут суго мия худях куран бо бута. Она тяжелее, чем он ну инку другого пьет. Это бывает то, бо баханова будет основного, бо тяжелее тура баханова была, олень это он другого будет. Он это тяжелее, когда нан гу технологии тем бартан то туга ты будет, это ТВ тен сик саптери то тан салан, улен бартан онга будет, вот ты мига декра сети не будет. Зерна склад так пут, огнам варианта бігає зерна склад пут, де аварійне состояние лахта, в якото сапкос гараж трете, о, тан аквата варта лафет масете, о, варта гатіян, амуян, білін сіртем бортан таїн антураллар, о, лігін бігаєте тен костюге довгун куддук, саскі, харыл туттан, ардақтан салалан варта кудда тахар, о, лігін буваны бігаєте, бу, семеноводческое хозяйство, семена хранить на ГК, не пить спирт зерна складтер. У них это бывает богатый, богатый вид. Это зерна склад, как богатый вид. Еще типовой был он богатый вид. Бо кюнгу тут у них там у нас доктор кенле тенсит, тяжте семена лакпутна. Он тут будет вместе тир кудар, хатарар. Был опытом работ, он госстандарт кабартерия, питающий семь раз ты мост на надевают. Усалдан улуғын ғы қағайыстываларын үлетін білігіннер бет ұлыстағы ғы қағайыстыватын управленетін начальнигар Степан Башкаревка, онына главный агрономға Прокопий Белолюбскайға мақталбытын тердебет. Прокопий Алексеевығы икки күн ұстата батыға салжан ғы үлетін туғынан бәртәлбағы білдім. Кені бар, кехі кені үтуете саяғаға қолпыта. Бұ сүрбетчі сыл ұстатығар Прокопий Белолюбскай ұйытынан кердейтінен жағалынан ғы қаға истывалара ұсалдан ұлығығар үлелен қамсан кәлілер. Бір санаанан опсай сүбенен үлелер болан тұрорымыт сылларын сетістелер. Бу барыта үгіс сыллақ үлетімігі. Сотору кәменен ұсалданнар бей бұрдығыттан келеп леппеске алажы оңыстықтарғар сарбақта баппын. Маннық үтеу жаннақ болан тұй қағайстывата үйінер сайдар.